Malɛ kɛ nhiam, Nuɔri. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lär mi dee wä kä yɛn i̱ diaal kɔn tin cieŋ kä Gambela kiɛ tin bä rɛy wi̱c kä Gambela. An lɛr a banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ köt ba ja̱ny kiɛ köt thɔrbiɛl tin kɔn tin jal kɛ na rɛy wi̱c kä Gambela. Go̱rɛ jɛ ɣöö to banɛ tin la̱t kɛ rut yɛn banɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin banɛ ŋa̱c ɣöö ba ja̱c kɔat jɛ yio̱o̱di, banɛ jɛ ŋa̱c. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p pay rialikä ɛ kumɛ ɛn ɣöö to bi na kɔt kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Gambela, bi rɔ cu rialikä kɛ ɣöö ji̱n bi cu ŋa̱c kɛ ɣöö run, thilɛ ram mi bi ji̱ la mac gua̱a̱th ɛ da̱a̱n kɔdi, kɛ ba ja̱cdu. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ guic, kɛ gua̱a̱th ɛ kɔn tin ca yio̱kiɛn ca kɛ yuɔth piny kiɛ gua̱a̱th ɛ kɔn ca lat ɛ ɣöö to ba jäl kɛ yio̱o̱di ca lar ɛ kumɛ rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛn lɛr ɛ nhiam jɛnɛ, mi jiɛn kä Mazuria kiɛ roundabout kiɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cuala Adababai, jɛn wa mi wi̱i̱ kä Gambela University kiɛ Agarfa, dee kɔn gɔ̱a̱r go̱ Agarfa, Agarifa, mi wi̱i̱ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, wa ji̱n bi kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Mi ti kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn, ala yio̱w 5 bir, ji̱n bi kɔt kɛ yio̱w 5 tɔ̱tɔ̱n ti ca la tɔ̱n ɛ kumɛ kiɛ nɛy ti kɔn tin lɛt kä Mɛŋgɛ Transport kiɛ nɛy ti lɛt kä Road Transport. Kiɛ nɛy ti kɔn tin jak ɣöö thɔrbiɛl bikɛ ja̱l dee rɛy wec kä Gambela, ŋuɔ̱t in kɛn yath piny, ɛ jɛn ɣöö bi na kɔt kɛ yio̱w 5, mi jiɛni kä roundabout kulɛ wee kä Gambela University kiɛ Agarfa ɛn thia̱k, ci Gambela University, mɛn pay lat duŋni ɣöö Gambela University ɛn wen ala thɔrbiɛl la kɛn cuŋ thi̱n kiɛ la ba ja̱ny la kɛn cuŋ thi̱n bi cu ŋa̱c ɣöö to mi wi̱i̱ jiɛni kä roundabout kiɛ jiɛni kä Mazuria kiɛ Adababai, ji̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi cu kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Mi ji̱ ram mi nyɔk jiɛɛn bä kä Mazuria kiɛ kä roundabout bä kä wi̱i̱ kä Gambela Teacher Education Health Science College kiɛ kä wi̱i̱ kä hospital bä, dee kɔn gɔ̱r guɔmɛ hospital. Mi ji̱ ram wä kä hospital, kui̱ yiër, ca lar ɣöö nɛy diaal bikɛ kɔt kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram wä kä hospital kiɛ wi̱i̱ kä college ɛn wi̱ni bi cu ŋa̱c ɣöö ji̱n bi kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn, kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱, kɛn yio̱w ti kɔn ɛn ca lat ɛn i̱ tin kɔn ti lät, gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn jäl thɔrbiɛl thi̱n kɛ tetdiɛn kiɛ jäl ba ja̱ny thi̱n kɛ tetdiɛn. Bi cu kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn, ɛ kɛn yio̱w 5 ca ŋun nɔni, bi cu ŋa̱c ɣöö kɔti kɛ yio̱w 5 mi jiɛni kä roundabout kiɛ kä Mazuria kiɛ kä Adababai, kulɛ wee kä Gambela Teacher Education Health Science College, ala college ti kui̱ yiër, kiɛ ji̱n kulɛ wee duel wal ɛn di̱i̱t ɛn ti kui̱ yiër bä, bi kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ala diɔ̱ɔ̱diɛn, mi jiɛni kä roundabout, kiɛ jiɛni kä New Land wi̱i̱ kä roundabout, mi jiɛni kä Mazuria kiɛ roundabout, kukɛ wä New Land, mi ji̱ ram kä New Land bi ŋa̱c ɣöö ji̱n ca lat ɣöö bi kɔt kɛ yio̱w 5 bä kä ro̱diɛn. Nɛy ti kɔn in jiɛn ti wä kä New Land tin jiɛn kä Mazuria kiɛ ti jiɛn kä roundabout kiɛ ti jiɛn kä Adababai ɛn gua̱a̱th dan ɛn ti mɛn cɔal i̱ Commercial Bank thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ ji̱n bi cu kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn, ca ji̱ bi la mac. Bi cu ŋa̱c ɣöö ji̱n kɔt ɛ kɔt kɛ nɛy diaal ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jiɛn kä Mazuria kiɛ roundabout wi̱i̱ kä Depot, Depot ŋäc kɔn, duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn jiɛn, mɛn wä, lo rɛɛdɛ kɛ thok duël wal, mɛn cɔal i̱ health post, kiɛ public health hospital, kiɛ mɛn thiee kɛ Ras Goben High School, kiɛ Gambela High School, kiɛ Ras Gobena Elementary School, kiɛ duël gɔ̱r kä mɛn da̱a̱n la gal kɛn gɔ̱r thi̱n bi cu wä kɛ wädu kɛ police camp, bi cu cop kä Depot, ji̱ ram mɔ jiɛn ɔ kä Mazuria kiɛ roundabout wi̱i̱ kä Depot, bi kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Bi cu ŋa̱c ɣöö to ca kɔt ca lath kä yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Mi ji̱ ram mi jiɛn kä roundabout kiɛ kä Mazuria wi̱i̱ kä Don Bosco, ji̱ ram mɔ bi kɔt bä kɛ yio̱w 5. Ram wä kä Don Bosco, bi cu kɔt kɛ yio̱w 5 kiɛ mi wi̱i̱ kä mɛn ca lɛl ɣöö Nuɛr Ber Ber Sɛp, bi kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Nɔmɔ ɛ mi ca lat kumɛ ti rɛy wec kiɛ ni ti kɔn tin lät kä gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn la thɔrbiɛl ɛ kɛn jiɛn thi̱n. Bi cu ŋa̱c bi kɔt kɛ yio̱w 5 thi̱n. Mi ji̱ ram kɛl mi jiɛn kä Mazuria kiɛ roundabout wi̱i̱ kä Matu Mazuria. Matu Mazuria ɛ car ɛn jiɛn kulɛ wee kä Addis Ababa kiɛ ciɛ wi̱i̱ kä mɛn ca lat ɣöö to ji̱ wä kɛm ji̱n, bi kɔt kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn. Jiɛndu kä Mazuria kiɛ roundabout wi̱i̱ kä Matu Mazuria bi cu kɔt kɛ yio̱w 5 kä ro̱diɛn, lɛr ɛmɛ lɛr mi ca lat. Warɛga ca ŋun jɛn ɛ piny guɔ̱mɛ kɛ ɣöö ca go̱rɛ bɛ tekɛ ram mi ba yio̱o̱kɛ ba kɛ ka̱n ɛ cɛ ŋäc. Mi ji̱ ram mi jiɛn kä Adababai, Adababai, Kulɛ wä kä Methum Azuria bia Misbir bikɛ yuɔr piny kiɛ 5 bir kiɛ 15. Kɛ Adababai wut a buɔp buɔm Azuria a Misbir ba kɛ yio̱w yuɔr piny kiɛ 50 kärɔ̱diɛn. A mi jiɛn kä Adababai wi̱i̱ kä thi̱n a Science College bi yio̱w 5 bä bikɛ yuɔr piny. Kä Methum Azuria yɛ thɛ ba Beruth nyɔk bä wi̱i̱ kui̱c mi kiɛ gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n kɛn yio̱w 5 bä. Kɛ yɛ thɛ ba Beruth wut ɛ Silalsey, nɛmɛ kua̱c ɛ Silalsey area diɛn dunɔ diɛ jɛn wä kui̱c mi, bi yio̱w 5 bä bikɛ nyɔk yuɔr piny thi̱n bä gua̱a̱th ɛmɔ. Mi wi̱i̱ mi jiɛn kä a buɔp buɔm Azuria kukɛ wä mi cɔal i̱ Brand Thmurth Beit, jɛn bä a yio̱w 5. Brand Thmurth Beit ɛ kui̱c mi a yio̱w 5 bä. Kä mi jiɛn kä a buɔp buɔm Azuria, wi̱i̱ kä mi cɛ lɛl i̱ Beth Mengist kiɛ gua̱a̱th dan ɛn ti kua̱r ti kɛ thi̱n, ji̱n bä bi kɔt kɛ yio̱w 5 mi jiɛn kä a buɔp buɔm Azuria kulɛ wä ɛn thɔŋ mi bi kɔt bä kɛ yio̱w 5. Kä Adababai mi wi̱i̱ kä Difo a yio̱w 5, kä Adababai Newland a yio̱w 5, kä Adababai, I mean, kɛ Difo, mi tëë mi ca lɛl i̱ Gadam, yio̱w 5, kɛ Difo, Adisu Gebia, yio̱w 5, te tha̱a̱ŋdiɛn te kuacä kɛ. Kä Adababai wut ɛ Don Bosco, yio̱w 5, kɛ Don Bosco, mi wi̱i̱ kä Don Bosco kulɛ jiɛn wi̱i̱ kä Berber Saboc, wä kui̱c mi kiɛ jiɛn wä kä Don Bosco kulɛ wä kä Nuɛr Berber Saboc, yio̱w 5 ɛn ɛmɛ, mi jiɛn kä Adababai wi̱i̱ kä Therkidi, tëë mi ca lɛ Therkidi, wa yio̱w 5 bä kärɔ̱diɛn. Tëë mi ca lɛ lɛ kɛ cɛ kila Fabrika Bek Thara, Bek Thara mɛ gua̱a̱th dan la dee la ka nak thi̱n kiɔk, wa yio̱w 5 bä guɔmɛ. Mi jiɛn kä Adababai wi̱i̱ kä Far Kuthrulet, I don't know, Far Kuthrulet, gua̱a̱th ni dunɔ mi ŋäc jɛn area bi cu jiɛn bä bi ŋa̱c ɔ jiɛn kɛ yio̱w di, kɛ yio̱w 5 bir kärɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ mi ca lar, nɛy tin kɔn tin cɔal i̱ Gambela Ketema Task Force, kɛn ci muktab yɛn kɛn ci lar ɔ ti ɔ bi na kɔt kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱n. Mi ci jiäk video bi cu share kɛ nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec kä Gambela kɔ bi kɛn ŋa̱c ɔ kɔn na. Ram mi wec ji̱ ɔ ti ɔ kɔn kɛ yio̱w wäl mi ci contract kɛ lo̱ ci jur jɛ ɛn ba jiac ɛmɔ, go̱rɛ ji̱n, bi kum bi ja̱ ŋäcɛ jɛ. Ca lat ɔ thil ram bi kɔt kɛ yio̱w wäl, bi piny nɛy diaal bi kɔt kɛ yio̱w 5 kärɔ̱diɛn. Mi jur ni jɛ thilɛ complain bi no̱o̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n, ba ŋa̱c ɣöö ji̱n cia lat yɛn jɛ ram mɔ. Dunɔ mi ko̱di kä cia lar bi yio̱w yuɔr piny wa ro̱ŋ kɛ ɣöö ram mɔ bi naŋ kä thi ji̱n kiɛ bi naŋ kä kumɛ kɛ ɣöö ba jɛ wä thiec kɛ ŋuɔ̱t. A jɛ nan cia lat ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal inɔnɔ.